Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn meusigom donya. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum, pat mantong neutinggai. Sabe-sabe lôn akan hadir di dalam program siaran langsung lagée peue nyang tareuncanakan adalah dalam program Kampanye Revolusi. Nyoe nyang takeumbangkan laju-laju sampai geutanyoe beutroh bak tujuan. Jadi, lôn hadir sabe-sabe, seumoga mandum bansa Aceh beuistiqamah dalam tapeurjuangkan keumbali masalah Aceh nyoe. Nyoe kheueh nyang geutanyoe inginkan sabe-sabe. Lôn deungon sigala cara, lôn mita cara, teuntée lôn hadir sabe-sabe dalam menyampaikan reuncana nyoe sampai beuiteupeue oleh aneuk bansa mandum dan beuteulaksanakan revolusi solusi merdeka untuk Aceh. Hana cara laén untuk inoe siat, syedara lôn. Harus peusoalan Aceh nyoe keumbali bak droe teuh mandum, bak bansa. Maka disinan, sabe-sabe lôn tuléh sebagai isi asoe-asoe daripada takampanye dalam masyarakat peue, bahwa peusoalan Aceh setelah gagal di dalam MoU Helsinki wajéb tacok keudroe teuh sebagai bansa Aceh. Jadi disinan kiban cara tacok, teuntée na nyang harôh tabubarkan ilée. Na nyang harôh tabubarkan ilée, peue nyang lôn tuléh sabe nyan beujeuet sibagai catatan ureuëng droeneuh mandum untuk neukampanye nyang saban. Peue nyang harôh tabubarkan ilée, nyang geukheun wali nanggroe. Nyan hana beumakna, hana beumanfaat, hana menjalankan misi daripada Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Nyang na deungon lahé wali nanggroe teujadi perpecahan deungon teuciptakan keulompok, keulompok PA. Berarti nyan kheueh wali nanggroe nyan untuk keulompok PA. Seudangkan bansa Aceh, bansigom Aceh nyan hana fungsi. Hana lagée di dalam catatan ideologi Aceh Merdeka. Nyoe kheueh nyang maka tapeugah nyan hana lé guna, ka lheueh tabi 18 thon. Dan uroe nyoe ikeuneuk kuasai saboh peunistaan seujarah. Jadi jih keuneuk kuasai Aceh nyoe untuk dipeugadôh nyang geupeugah lé Allahyarham bahwa Aceh nyoe saboh neugara nyang meudaulat di masa dalam seujarah dan kemudian lanjutkan peujuangan Sinambong Indatu. Jadi jih jak peugadôh berarti tingkat wali nanggroe kon wali neugara, kon untuk menjalankan sistem perjuangan nyang lagée ka geugaréh bawahi oleh Allahyarham Teungku Hasan. Arti jih, meunyoe geutanyoe bansa Aceh nyang na lam ideologi Aceh Merdeka, berarti nyan wajéb hilangkan wali nanggroe nyan. Hana beumakna untuk geutanyoe. Nyang na dipeugét wali nanggroe untuk PA. Nyan saboh catat dan sampaikan bak mandum bansa Aceh nyoe kheun kampanye. Nyang keudua, keutika tabicara keu untuk peujuangan Aceh Merdeka lom, berarti bubarkan dilée partai lokal al-khusus PA. Karena sumber masalah bak PA. Maka pakon lôn teugan, lôn teugon inan, karena sinan sumber masalah. Jadi sumber masalah nyan bak PA, berarti bubarkan partai lokal al-khusus PA. Nyan ka dua boh, pakon tayue bubarkan nyan? Nyoe bék salah paham tu. Nyoe tayue bubarkan partai lokal keudeh harus bisa tacok alih oleh rakyat. Jeuet tacok alih oleh kepentingan rakyat. Meunyoe na awaknyan, berarti Indonesia dianggap berkomunikasi lewat partai dan lewat wali nanggroe. Jadi dua boh hai nyang wajéb tayue hilangkan di Aceh. Tahilangkan di wilayah Aceh, baru jeuet tacok persoalan Aceh nyoe bak bansa Aceh. Kembali bak ulama lôn peugah, kembali bak bansa, bak rakyat, nyoe kheun revolusi. Kembali bak dasar-dasar garis haluan negara perjuangan Sinambong Indatu, yaitu negara Aceh. Kembali keunan, kembali bak sot ilée. Karena nyan hana lé berguna. Nyang saboh teuk peue harôh tayue bubarkan, nyoe lôn lakée meuáh bak KPA, karena KPA lheueh hana muphom. Atau muphom, hai meunyoe thon-thon phon hana muphom, wajar. Meunyoe ka 18 thon masa hana muphom, sedangkan geutanyoe ka tasampaikan sabe, nyan KPA pun sumber masalah. Sumber masalah, maka tayue bubarkan ilée. Pakon jeuet sumber masalah? Karena awaknyan ka jeuet keu underbu partai, partai PA khusus jih. Ha, jadi ureuëng-ureuëng KPA biasa hana muphom. Nyan awaknyan yue peukong KPA, sementara PA nyoe untuk peukong NKRI di Aceh. Jadi hana makna KPA berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Jadi nyan dasar geutanyoe tayue bubarkan KPA kembali bak rakyat. Karena memang ka dimenyerah, ka dibubarkan, kembali bak rakyat. Karena dengan hadirnya KPA, sayang tentara-tentara laén, tentara agam, tentara inong laén nyang hana tamong lam KPA ka keu keutok-keutok reukueng, hana pat lé meungadu, hana pat lé peugah. Sementara KPA dipeugah sinan 3.000. Jadi nyan adalah penistaan cit. Saban lagée wali nanggroe, nyan saban penistaan cit. Partai meunan cit saban penistaan cit. Maka nyoe dasar, bila bicara ingin kembali perjuangan Aceh lagée Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, berarti lhée boh nyoe wéh lé. Nyoe nyang wajéb tangkong, hai tapuéh. Bék lé tabi dukungan, karena nyan adalah termasuk saboh sistem untuk peukong pengkhianatan, semoga NKRI nyoe beuaman di Aceh. Deungon na awaknyan aman. Jadi hana lé nyang ganggu-ganggu terhadap keinginan-keinginan merdeka bansa Aceh. Nyoe keuh na lhée boh keukuatan nyoe. Nyoe keuh nyang lôn peugah leubeh bahaya daripada penjajah. Nyoe leubeh bahaya nyang lôn peugah. Maka nyoe neukumpanye cit di ureuëng droeneuh. Oh ya. Ha, baru meunyoe nyoe ék tabubarkan, meunyoe ék tahilangkan, meunyoe nyoe hana lé tahargai, hana taboh yum lé, hana taanggap lé, maka people power wajib bergerak. Ureuëng KPA dukung people power, ureuëng-ureuëng laén dukung people power, karena hana lé jak meureubot-reubot keukuasaan untuk peukong NKRI lewat lhée boh keukuatan bunoe. Nyoe untuk reubot-reubot jabatan bae, sementara tentara agam nyang bahasa geutanyoe hana ipeduli, tentara inong hana ipeduli, aneuk yatim, janda, hana jaminan lapangan kerja, hana, nyoe keuh dasar, berarti revolusi tadengungkan, maka kibarkan bendera revolusi. Ha, kemudian nyang geukheun revolusi nyoe berarti taserahkan bak rakyat, taserahkan bak dasar-dasar garis haluan perjuangan Aceh Merdeka, kembali bak ideologi nyan, kembali lé. Baru kemudian takembalikan bak ulama hasil musyawarah. Ha, hasil musyawarah, maka untuk melahirkan revolusi, maka peureulée tabentuk koordinator wilayah mandum nyang geusebut Dewan Revolusi. Ha, nyan koordinator nyan Dewan Revolusi. Jadi ketika nyoe ka ék tabentuk kekuatan Dewan Revolusi dari perwakilan ulama, berarti na isinan bak Dewan Revolusi. Ya, jadi singoh keu tanggung jawab tentang ulama bak ulama. Meunan cit singoh na mahasiswa Dewan Revolusi atau koordinator atau peue mantong nama jih, tapi berdasarkan sistem perjuangan revolusi, geukheun Dewan Revolusi. Nyan bak Dewan Revolusi nyoe untuk na mahasiswa mewakili. Mahasiswa nyan untuk tamong sebagai penanggung-jawaban revolusi. Apabila singoh ék tagerakkan kekuatan rakyat, maka penanggung-jawaban na bak masing-masing simpul kheun kekuatan. Bak masing. Dan meunan cit nyang geuba teunama tentara agam, tentara inong. Jadi ureuëng nyan nyang koordinir, nyang tentara, ureuëng nyoe tentara mandum nyang hana soe peduli lé, baik nyang dari 76 mandum, peugöt simpul droe, kekuatan droe, cuman hana tagunakan lé senjata. Memang ka dibubarkan lewat MoU Helsinki, senjata ka dibubarkan, simbol bendera, lambang negara Aceh ka jeuet keu Partai Aceh. Nyan mandum adalah real nyang tasampaikan. Maka jeuet tabubarkan partai lé, baru jeuet tasampaikan kedaulatan Aceh lagée lam perjuangan lewat revolusi rakyat. Ha, Meunan cit dari luwa dan dalam, luwa nanggroe, dalam nanggroe. Jadi fokus bak revolusi. Bék sampai uroe nyoe teungoh dimainkan, asai tateungeut gerakan revolusi, na cara ide-ide laén. Semoga gerakan revolusi nyoe bék jalan. Peugah bendera beudé, peugah jak keunoe, peugah jak keudeh. Jadi, han difokus keunoe, enteuk akan pencar lé. Akan hana lé keukuatan geutanyoe. Karena peucah keunoe, karena peubuet bacut-bacut meunurot droe. Po nyoe peubuet bacut, po jéh peubuet bacut. Jadi, han tem fokus bak saboh-saboh. Nyan kheun cara peuleumah-peuleumah. Meusti jih tajak bak kubu Allahyarham Teungku Hasan di Tilo tajak meudoa. Fokus untuk seubahagian jak keunan. Berarti ban ka tajak keunan, arti jih hana jeuet tagrak bak revolusi nyang tujuan merdeka. Nyan tujuan geutanyoe tahargai Allahyarham. Meunyoe tahargai Allahyarham, berarti takumpolkan nilai bak revolusi. Nyoe tahargai Teungku lah Abdullah Syafi'i, takumpolkan bak pikiran cita-cita para syuhada. Bék tajak meudoa bak kubu, tapi geutanyoe hana lé talawan pengkhianat. Hana lé talanjutkan perjuangan. Justru tapeugadôh kondisi untuk bék lé na ureuëng keukuatan peugöt saboh-saboh keukuatan revolusi. Nyoe sangat bahaya tu. Nyoe mungken hana neusadari droe. Jak meudoa lé bak kubu, watée bak 4 Desember, jak meudoa. Nyan peue tujuan? Kon hana musti bak 4 Desember tak meudoa. Jadi beuna cara-cara geutanyoe uroe nyoe beucarông taseumiké bahwa nyoe na upaya dipeugadôh isu untuk gerakan keukuatan rakyat peugadôh. Jak bak kubu, jak keunoe, jak keudeh. Enteuk ureuëng jak sebagian kecil. Jadi han troh bak target geutanyoe. Até tapakat geutanyoe ka hana jak lé. Ha, karena ka lheueh jak bak wali, ka lheueh jak bak kuburan Teungku Lah, ka lheueh jak bak kuburan, peue kheun, Ishak Daud. Jadi jak keunan, jak ziarah, rot i rumoh jeuet tameudoa. I rumoh jeuet tameudoa untuk takeunang. Tapi nyang leubeh penting, al-syahid nyang geuharapkan beujeuet talanjutkan perjuangan. Meunyoe geutanyoe memang meuidola, geutanyoe meurasa bahwa ateueh perjuangan para syuhada geukeureubeuen droe, kon seukeudar tajak ziarah, talanjutkan perjuangan. Nyoe nyang harôh neupaham syedara lôn, tapi lôn hana pantang, lôn hana lôn larang. Nyan mandum teuseurah bansa lôn uroe nyoe nyang tem seumiké. Ha, karena meunyoe han tatem seumiké dan hana tatuoh cara, toh cara merdeka, toh cara cok merdeka. Karena na cara peuleumah merdeka, tapi han jeuet cok merdeka. Nyang lagée nyan, beuet bendera di sidroe, peugah lé, peuduek lé spanduk sidroe, nyan kheun peuleumah, peuleumah mantong peugah merdeka. Tapi meunyoe konsep cok merdeka, nyan harôh peucarông taseumiké kiban cara cok merdeka. Na dua boh cara nyang meuikat cara cok merdeka. Saboh, keukuatan rakyat nyan wajéb han jeuet han. Nyan walaupun na keukuatan laén, wajéb na keukuatan rakyat ilée. Ha, jadi nyoe keukuatan rakyat nyoe keuh saboh cara nyang ampuh kheun. Nyoe dapat mengalahkan deungon cara-cara laén. Tinggai na han keusadaran bansa. Hana keusadaran memang dari sejak Wali gohlom na keusadaran untuk menggunakan revolusi nyoe. Karena watée masa Wali, gohlom na undang-undang nyang mengatur people power nyoe dilindungi oleh undang-undang. Maka nyang Wali sampaikan watée masa nyan, penerangan cara seumiké merdeka, sejarah nyang sampaikan Wali, bahwa bansa Aceh nyoe saboh sejarah nyang merdeka, bék jeuet bansa lamiet. Ha, kiban talakukan nyan, nyan nyang gohlom kiban konsep nyang seusunggoh jih harôh talakukan. Karena beda jameun, Wali abéh watée geubri penerangan, geubuka pikeran, geubuka, peue kheun, wawasan bahwa tanyoe nyoe kheun Wali dua boh nyang harôh tamat. Nyang saboh successor state, wah, saboh negara sinambong. Nyan geubri lé pendidikan nyan luar biasa, geuteumuléh audio, pidato, nyang geusampaikan nyan, sampai karena hana jameun teknologi nyoe, geumeutik Wali beugöt buku. Bahwa nyoe saboh nanggroe nyoe nanggroe nyang meunoe. Nyan panyang lé abéh watée. Jadi kemudian, nyang peureulée tapahami oleh geutanyoe mandum, nyoe Wali nyang ka sampaikan, talanjutkan nyang hana sép watée Wali. Karena Wali ka awai geuwoe bak Po teu Allah. Jadi, talanjutkan. Bék lé tabalek ata awai, tabalek i likot lom, meurunoe, meurunoe sejarah, bahai sejarah, peurunoe sejarah, sambil peurunoe sambil jak laju. Karena na fase, na ureuëng-ureuëng generasi nyang ka muphom, walaupun hana carông sejarah, tapi ka geuteupeue bahwa saboh bansa nyang merdeka nyan mandum ka geuteupeue, kecuali aneuk SD nyoe. SMP, SMA, mungkin hana jiteupeue. Meu'èh ka kuliah mantong ka jitu'oh baca. Ka jitu'oh baca buku wali, nyan ka jeuet mandum. Jadi, bèk tapeuhabéh watèe, tajak beuet buku wali lom. Ha, nyoe nyang salah memahami. Ha, jadi uroe nyoe talanjutkan. Nyang gohlom sempat wali peubuet, tapeubuet lé tanyoe. People power, wali gohlom sempat geupeubuet. Kecuali pada referendum watèe nyan. Watèe referendum, wali teungoh kondisi sakét. Ha, nyan adalah ide-ide mahasiswa, ide-ide dari kekuatan rakyat. Nyan dipakai. Tapi gagal. Karena gagal hana disambut oleh peuti-peuti malik dan rakan-rakan karena wali dalam posisi sakét. Ha, nyoe bèk lé terulang. Ha, maka nyoe tagerakkan kekuatan rakyat peue nyang pernah dilakukan oleh Sira. Ha, maka Sira lôn peugah nyan saban cit, saban nyoe ka jak khianati seumangat referendum, jak peugöt partai awaknyan. Nyan saban lagèe PA ngon Sira nyan, nyan saban nyan. Ha, untuk jak hilangkan ide people power, ide cok merdeka lewat people power, nyoe ka jak peugöt partai. Akhé jih ka jipeubit. Ha, meunan cit PA, ka jipeubit. Maka nyoe keuh dasar, uroe nyoe geutanyoe partai lokal nyan bèk dilèe habéh watèe geutanyoe tajak meuhabéh-habéh lé keunan. Ka sép. Nyang ka tapeukaya, ka tapeukaya ka sép. Tapi nyang tasita keumali singoh watèe ka na keukuatan rakyat. Nyang uroe nyoe ka dijak meunari-nari ateueh peundeurita ka sép. Tapi teutap tasita walaupun awaknyan ka maté, harta dikuasai oleh aneuk jih, singoh payah tajok huköm teubalik kheun. Tatanyong pane keu harta nyan neuk? Ha, pane keu harta nyan? Oh, ata ayah, ayah kah pat geucok? Ha, ata peujuangan keumali. Nyan sampai bèk teunang, sampai beuketurunan bèk teunang. Pengkhianat-pengkhianat nyan taciptakan suasana bèk teunang sampai trok bak keturunan, tujoh boh keturunan. Bèk seunang, payah takeumbalikan harta-harta awaknyan keupada teuntra-teuntra nyang uroe nyoe hana keuhidupan sapeue-sapeue. Ha, teuntra agam, teuntra inong hana soe peuduli. Nyan maksud deungon hadirnya revolusi, mandum jeuet peulaku. Meunyoe tajak keulompok-keulompok, berarti hana lé seunang that awaknyan. Jak bak kubu nyang 10 droe, peugah ikèe mantong kuingat keu wali. Kon ingat keu wali jak bak kubu. Ingat keu wali lanjutkan peujuangan. Nyoe nyang harôh neupaham, nyoe nyang harôh neuseumiké cara seumiké cok merdeka. Kon cara peuleumah merdeka. Ha, meunyoe lagèe nyoe, mantong kupeugah-peugah hai lôn, hai revolusi, nyan mantong peugah merdeka. Pajan troh, watèe geutanyoe ka ék tasuson keukuatan bak Dewan Revolusi, nyan keuh cara cok merdeka. Meunyoe nyoe mantong peugah. Meunyoe tapeugah miseujih, deungon na konsep meungato hana meudalèe. Meunyoe tapeugah, tapeuék lé miseue spanduk siôn, Free Aceh, Free Aceh, sabe-sabe nyan, di Aceh, akhé jih hanjeuet tageurak lé Free Aceh nyan, karena dihalang oleh keamanan dianggap nyan provokasi. Tapi meunyoe di luwa nanggroe, lôn peugah hana meudalèe. Nyan seumangat peuleumah teuntang seujarah Aceh bak bulèk-bulèk. Seumoga beuna daya tarik, nyan hana meudalèe, lagak that. Nyan bèk salah paham, nyang lôn peugah di Aceh. Ha, nyang lôn peugah nyoe di Aceh, bèk bacut-bacut peuék lé bendera siôn. Ka lé drop, ka lé lét. Ha? Ka peusalah teuk, pakon Syeki hana drop. Ha, nyang keuneuk peuplueng teuk, nyan oleh dimainkan oleh peuté-peuté pengkhianat nyan. Jadi diyue peuék lé sidroe teuk idrop. Ban ka idrop, peugah Syeki pakon hana idrop. Atau dipermasalahkan, lôn hantom lôn peuplueng-peuplueng bendera bintang buleuen di nanggroe, kiban lôn idrop, kiban lôn jak pertanyakan. Karena ilôn lôn teupeue, keupeue mata peuék bendera siôn lé tanyoe, sementara si Muzakir Manaf hana peuék nyang jih peugah droe panglima, walaupun ka jeuet panglima pramuka. Si Malik Mahmud hana peuék jih bak Geudong Wali. Peue dia peuplueng-peuplueng tanyoe? Nyan kon ureueng pungo dianggap tanyoe teuk. Ya awaknyan meuseunang-seunang aju. Lôn hana lôn tem cara lagèe nyan. Bendera nyan neukheun si lambang negara. Meunyoe geutanyoe ka na negara, berarti ka na bendera nyan. Nyan barô tapeuék bak kantô, bak kantô pemerintah droe teuh. Ha, sampai bak keuchik, ha, bak jajaran pemerintahan tingkat miseujih wali negara, presiden negara, nyan peuék mandum kantô. Dan nyang kemudian bak peue miyueb nyan, peue na gubernur, watèe na pemerintahan singoh, peue na bupati, peuék bak kantô nyan. Ha, watèe memang ka na negara. Barô bak rumoh masyarakat, hana ipeutreun-peutreun lé. Karena memang ka na saboh negara nyang berdaulat. Meunyoe lôn jak peuék sidroe, ha? Peue enteuk imat jaroe lé keamanan. Ka han tatem lawan, oh, makot. Kiban talawan sidroe teuh? Keumah teuh Teungku. Igab Pangdam kiban keukuatan Polda, nyan mandum konstitusi Indonesia di Aceh. Ha? Di Aceh nyan mandum Indonesia lôn peugah. Jadi seunang hana seunang Indonesia. Apalagi ka dipeukong oleh meunyeurah lam MoU Helsinki. Nyan meutamah brat teuh lom. Jadi lawan tanyoe kon lé awak jih, ka nyan. Ka nyan lawan tanyoe uroe nyoe. Karena jih nyang peukong, jih nyang jeuet keu sebagai lakmit awaknyan dipeurintah-peurintah, seumoga bék lé na peunggerakan-peunggerakan di Aceh. Nyoe beuneupaham lé ureuëng droe. Maka, keutika rakyat kompak dan beudôh na keusadaran, awaknyan akan talu deungon sendiri jih. Karena keukuatan rakyat nyoe hana soe ék peutalu, syedara lôn, apabila kompak. Nyoe harôh talakukan. Bék teuk na pakat lé muprang, beudé sikrek. Ka lheueh lôn peugah sibi, meunan tamat beudé, tapeuleumah beudé bak media umpama jih, atau iteupeue lé ureuëng gampông na beudé, ilapor. Karena bék susah droe ureuëng gampông teuk. Bah ilapor, ka ilet, bah ilet, ka itimbak atau idrop. Bah idrop salah teuk, seurah keu beudé nyan. Seurah beudé nyan. Phon peugah jak bloe beudé, seurah keumbali. Nyoe bék sampai keureuja tanyoe sia-sia, Teungku. Nyoe nyang lôn maksud, mari geutanyoe kumpuikan saboh pikeran fokus bak Dewan Revolusi. Bék jak keunoe bacut. Nyoe memang teungoh imainkan. Ha? Nyoe teungoh imainkan memang. Ha, di program nyoe, di program ri. Ka iteupeue nyoe revolusi ka meugok-gok dunia. Ka meugok-gok bansa Aceh. Nyoe meunan diilah. Hai, ka ci ka peuet meunoe. Bah goyang, bah goyang rot nau. Ha, ici untuk peugah jak bak kubu wali. Bék jak-jak bak revolusi, peue jak revolusi nyan. Jak kubu wali, meupeulée ingat wali. Jak bak kubu Teungku Lah, meupeulée ingat Teungku Lah. Jak bak kubu Ishak Daud, meupeulée ingat Ishak Daud. Nyan, nyan cara seumiké. Agar peue? Ureuëng bék lé bergerak lewat nyoe keuh beuet, nyoe keuh jeuhet-jeuhet uroe nyoe setelah terjadi MoU Helsinki nyoe, maka rupanya racun bagi bansa Aceh. Jadi maka lôn hana lôn piôh-piôh, lôn meuhabéh, lôn bri peuneurangan-peuneurangan nyoe dan neuteruskan di ureuëng droe peuneurangan-peuneurangan nyoe, seumoga mandum bansa Aceh geumupham. Jadi geutanyoe uroe nyoe bék teupeungaroh untuk nyoe sengaja nyoe. Ikumpôi péng jak keunoe, jak, ka hanjeuet tajak lé rot noe. Ka hanjeuet talakée lé rot noe. Kana ih kai peupeucah blah dih. Ipeucah blah noe, ipeucah blah dih. Jadi nyoe nyang teujadi syedara-syedara lôn, akhé jih geutanyoe dana revolusi pun hana. Maka teungoh teuingat lôn, karena keusulitan geutanyoe uroe nyoe Teungku meutuah, nyoe keuh keusulitan. Hana ureuëng fokus kiban cara peurdroe masyarakat beuna keusadaran. Peugöt dana revolusi. Peue 100 ribée sidroe-droe ureuëng? Ha, peugöt keudroe. Peugöt keudroe dalam keukuatan Dewan Revolusi masing-masing. Meusti jih, di Pidie na Dewan Revolusi. Ciptakan dana revolusi nyan laju. Jadi bék neuseurah bak lôn mandum Teungku meutuah. Jadi ureuëng droe neuseumike cit. Neuseumike seumoga beumeusaho dana revolusi, peue keuh lam beuntuk yuran, peue keuh mita sponsor toke-toke nyang meurasa-rasa keuteupanggilan, geukalon Aceh nyoe ka phak luyak, seumoga beu-ék talawan peungkhianat-peungkhianat nyan, meuhai talawan. Karena bak tajak meutuah-tuah ka susah. Nyoe maka jih, teungoh teuingat na ureuëng peugah neufokus dana revolusi Teungku Syeki. Meunyoe masalah video droeneuh, 256 boh video nyan jicok sigoe-goe. Tapi tieb malam neupeugah kiban cara beujeuet teususun dana revolusi. Ha, peue cara jak ba kotak, peue jak beulakée bak masyarakat, peue jak lakée bak toke-toke, nyan neusampaikan seumoga beuna keusadaran. Jadi lôn peugah, oke, memang asai bék bak lôn, lôn peugah. Karena lôn untuk meunyoe lôn nyang peugah-peugah nyan, nyoe kana bahan lôn untuk fitnah. Nyoe kana lôn ruweueng untuk difitnah lôn. Maka neucok sikap di ureuëng droeneuh. Bék na meucaroh ngon lôn nyan. Buet-buet péng lôn bék meucaroh. Nyan sabe lôn peugah. Maka watée lôn peugah ka ci kirém bukti-bukti siat keunoe. Nyang kira-kira ureuëng droe keuh na ka teupeue lôn na ureuëng bayeue. Soe bayeue? Padub miliar ibayeue peugah. Meumiliaran ibayeue peugah. Kirém. Kirém siji bukti. Bék sampai teujadi fitnah. Nyoe watée lôn peugah uroe nyoe, aci kumpôi dana revolusi. Mita sponsor-sponsor nyang sponsor revolusi. Nyoe mita dari soe mantong lôn peugah. Dari soe mantong jeuet neucok asai untuk tujuan revolusi. Meunteng teugerak revolusi. Ha? Miseue jih na, nyoe lôn peugah. Asai na, iba bungkôh péng cok. Nyan lôn peugah. Tapi bék geutanyoe taikot asai. Nyang maksud jih, teutap péng babah asai tacok, tapi geutanyoe untuk keupeuntengan revolusi. Nyoe kheun cara miké universal. Nyoe cara piké luwah. Nyoe kon lé cara piké ortodok. Nyoe kon lé cara piké sempit. Ha, jadi geutanyoe beujeuet tapilah-pilah. Meunyoe hana tamita cara bak ureuëng-ureuëng nyang na péng, seuharôh jih nyoe kon buet peungkhianat nyoe. Meunyoe jih meurasa droe kon peungkhianat, mi peugah ka ipeungeut di Jakarta, kon buet awak nyoe nyoe. Nyang ka jai that péng icok triliun-triliunan bak Indonesia. Hôi ba péng nyan, kon jeuet diseupreuk bak bansa Aceh. Nyoe geutanyoe ka ipeungeut. Ha? Nyoe ka ipeungeut, beudôh bansa lôn, nyoe pat anggaran, beudôh. Hana hék geutanyoe. Ha, tapertanyakan bak Indonesia, peue dasar ipeungeut. Meunyoe hana selesai bunoe, kamoe meugerak lom. Ha, cok beudé lagée sot. Kon meunan. Nyoe hana, memang nyoe konsep awaknyan dipeububarkan teuntra, teuntra nyoe bék lé na mampu meulawan. Hai ka hana lé ata nyan, kiban ata lawan. Nyoe ka ibarat ureuëng agam hana lé meunalée. Ha, mah, roh gasa bak tapeugah haba. Latu-latu lah inoe istilah latu-latu. Nyoe ka ibarat ureuëng agam hana latu-latu lé. Nyoe ka ikoh beudé sengaja. Peuhabéh tu watée, oh, lôn lam seujarah prang, droeneuh pat barokon, i kamoe inoe, kamoe idéh. Ha, nyan ceurita nyan. Ha, kamoe ureuëng nyoe, droe pat na neuturi, meunyoe beutôi lam peujuangan. Pat droeneuh. Ha, pat ikira jih ureuëng peujuangan tok bak mat-mat beudé nyan. Bak muprang tok ikira. Ikira prang nyan troh beudé dari langét trok keudroe. Hana ureuëng nyang mita. Nyoe kheueh nyang teujadi uroe nyoe. Peugah lé seujarah, "Oi, kamoe hana ini, hana itu. Kamoe sampai siap inoe, tuah inoe siap." Ngon peue siap, lato-lato hana lé? Ngon peue tapeusiap droe, lato-lato hana lé? Panglima ka jeuet keu panglima pramuka, droe toh siap. Oh, kamoe han jeuet meunan. Kamoe akan asai ka na peurintah. Droe toh peurintah memang nyan sengaja untuk ipeugadôh ureuëng droeneuh. Jikoh beudé sengaja bék na jeuet ipeurintah lé. Ibubarkan teuntra, lak jeuet bék na lé teuntra, berarti jeuet keu masyarakat. Nyan ureuëng droeneuh neupeugah seujarah teuntra jameun jeuet, hana salah. Tapi nyang peureulée keuneuk peugah, percuma Teungku tapuka seujarah panyang, uroe nyoe peunjajah pri tek-tok di Aceh, peungkhianat pri tek-tok di Aceh, meurajalela dipeungeuet geutanyoe, geutanyoe lalée buka-buka seujarah. Ban salah bak tapeugah bacut, ka lakée timbak, lheueh peue timbak ho. Ha? Lam TikTok ditimbak. Nyan nyang teujadi uroe, sayang that-that bansa lôn. Tapi lôn hana lôn peusalah. Ha? Na nyang takalon kadang-kadang cit ka stres dulu. Nyoe kheueh tujuan daripada si Malik ngon Muzakir Manaf, treb-treb akan dipeustres, dipeupungo bansa. Ha? Na nyang nyoe kheueh nyang dimainkan uroe nyoe. Na keujam awaknyan. Na sadis awaknyan. Sadis that awaknyan. Tapi mantong neubela. Ha? Watée nyan, nyoe na cit lucu. Watée takalon ipeugah haba bak TikTok, watée hana tatamong geutanyoe umpama jih kan, ipeugah haba bak kon na ta-eu bak YouTube-YouTube nyan, lôn hana inan jih. Nyan teutap iseurang Malik, iseurang Muzakir Manaf, iseurang partai PA, mandum iseurang. Meunan tatamong geutanyoe, keu tanyoe iseurang. Nyan nyang teujadi, nyoe kheueh uroe nyoe lôn peugah, nyoe ureuëng-ureuëng lagée nyoe leubeh bahaya daripada peungkhianat. Leubeh bahaya. Ha, peu kheueh disadari hana disadari, meunyoe hana disadari, tabi peundidikan nyoe, tabi peuneurangan-peuneurangan nyoe. Tapi meunyoe disadari, nyoe kheueh ureuëng leubeh bahaya daripada peungkhianat. Nyoe harôh paham syedara lôn. Keu ureuëng nyang saban-saban peugah dipeupeb. Geutanyoe tapeugah na konsep jelas, people power. Tageurak dan tanyatakan jelas cara-cara jih. Itu na ada, peue peugah, tanggong jaweueb, meunyoe jih, soe tanggong jaweueb, meunyoe kutak droe, neukoh takue droe, nyan cara jih. Padahai bunoe, ka ipeugah teuntang nyang tanggong jaweueb si Malik. Tapi berhadapan geutanyoe, geutanyoe nyang dipeuhabéh-habéh, diteumeunak, nyoe leubeh bahaya daripada peungkhianat. Meunyoe peungkhianat, ka jeulaih takalon jih ipakek burung garuda. Meunyoe peungkhianat, jih ka jeulaih dipeugot partai politik. Meunyoe peungkhianat jih ka jeulaih, hana lé jak peugah teuntang peusoalan Aceh Merdeka. Nyang dipeugah awaknyan teuntang NKRI. Nyan dipeugah awaknyan. Tapi meunyoe nyang bunoe tapeugah, ipeugah merdeka, watée gob peugah merdeka diteumeunak. Nyoe leubeh bahaya. Watée gob peugah dipeupeb. Hana lé dipeugah keu ureuëng nyang bunoe iteunak, nyang ipeugah peungkhianat, hana lé berhadapan ngon geutanyoe laju. Nyoe neutanda nyoe kheueh ureuëng-ureuëng nyang leubeh bahaya daripada peungkhianat. Jadi ureuëng lagée nyoe na dua boh kemungkinan. Hana muphom, ha? Ateueh peue nyang teujadi uroe nyoe, atau ureuëng nyan memang sengaja sebagai oportunis nyang peuleumah droe peugah merdeka, tapi nyang seubeutôi jih hana ingin lé kondisi nyoe merdeka. Peugah droe ingin muprang, seubeutôi jih awaknyan hana lé ingin muprang. Peugah, seumoga peue geurakan revolusi nyoe bék jalan. Mandum nyoe teungoh diseurang lôn peugah. Diseurang kiri, diseurang kanan, diseurang likot lôn peugah. Nyoe teungoh dimainkan nyoe. Maka lôn pakon lôn hadir sabe, lôn bi peuneurangan nyoe. Bék sampai talo deungon cara-cara awaknyan. Nyang meunan cit ureuëng luwa nanggroe. Ureuëng luwa nanggroe sabe lôn peugah. Nyang ureuëng nyan saban-saban ka tateupeue. Ka ipeugah masalah peumimpin Aceh Merdeka i luwa nanggroe. Nyan 5 boh thon. Tapi watée geutanyoe peugah teuntang Aceh Merdeka cit, hana ibi dukungan. Hana item komunikasi. Ha, ya awaknyan dikomunikasi ngon soe? Ngon ureuëng-ureuëng nyang jeulaih-jeulaih hana tampil, hana power, hana peue kheun, hana bergerak meusti. Ha, nyan nyang dipeugah haba. Nyoe deh dipeugah haba lé. Nyoe pun lôn peugah leubeh bahaya daripada pengkhianat. Karena awaknyan memang untuk peuleumah, semoga nyang seubeutôi jih gerakan cok mereka dan pike mereka bék lé na lé. Cuman awaknyan na indikasi-indikasi untuk mungkin awaknyan hanya untuk jak mita kepentingan-kepentingan bak teumpat laén. Nyoe indikasi. Tapi lôn hana lôn peugah. Tapi nyang jeulaih, ketika ureuëng nyan hana dibri dukungan, hana diserukan lewat likot dan lewat depan, maka nyan tanda-tanda nyan memang leubeh bahaya daripada pengkhianat. Nyoe harôh lôn sampaikan sabe-sabe. Nah, tapi hana lôn sebut lé, tapi lôn peugah aju limong boh nyan, kecuali ASLF. Meunyoe ASLF, sabe lôn peugah, nyoe mantong na taeu seruan, ajakan, walaupun hana menyeluruh pih awaknyan. Ha, nyoe pih ka saban lom cit. Leubeh-leubeh kureueng cit. Maka, baka lôn peugah nyan ibarat Harlan tu man. Ha, ya, beukam na peugah Harlan. Harlan kriminal lah tu. Jadi, asai na meulomba-lomba jak mita peunumpang, peutamong lam moto droe. Po jih meunan cit Harlan jih mita peutamong lam moto droe. Maséng-maséng peutamong lam moto droe. Antara moto ngon moto nyoe hana kompak. Dan nyang sangat sakét, moto hana peujak nyan. Lheueh peuduek peunumpang hana peujak. Nyoe keuh nyang teujadi. Maka leubeh bak Harlan nyan. Nyang meunyoe taba istilah laén nyan keuh Harlan. Ha, pakon keuh meunan? Ha? Takheun beusadar. Memang lagée nyan teujadi. Kareuna ka grah teuh, ka siteungoh maté tegakkan revolusi. Ilôn 3 thon teurakhir peugah teuntang konsep nyoe. Ha? Pakon hai tabergerak? Karena awaknyan hana dibri dukungan maksimal. Sedangkan nyoe cara cok mereka. Cit hana dibri dukungan, malah dihalang. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara mandum. Maka kemudian tapeugot konsep jih Dewan Revolusi. Seumoga awaknyan beuitem hadir bak Dewan Revolusi nyoe. Seumoga jeuet jicok peuran lé awaknyoe mandum. Pakon han? Nyoe keuh nyang teujadi uroe nyoe, karena awaknyoe dimeulomba-lomba, ha, dimeuawai-awai, beukeun, dimeulet-let, beubagah-bagah jeuet keu peumimpin, beubagah-bagah na nan moto. Moto hana umpat, beuna nan moto, moto hana ijak. Asai ka na nan moto, miseue jih lagée ka na PM toh, meunyoe PM toh, ka na rute droe ijak ayue. Kurnia ka na rute droe. Nyoe peugot nan moto, nan moto hana, moto nan na, tapi hana moto jih. Hana bergerak moto nyan. Nyoe nyang sakét that. Harlan ka na. Ha? Jak mita-mita peunumpang. Ha? Ibarat Harlan lah, hana tatuoh dipeugah pun. Hék bak tapeugah ka sudi. Han tapeugah, nyoe ka siteungoh maté tabeugrak, tapi hana respon. Hana takalon pidato saboh. Wahai bansa lôn, pat mantong neutinggai kon bahasa tokoh rayeuk kon beda ngon lôn. Droe-droe nyoe mandum, nyan adalah generasi penerus dari ideologi Aceh Merdeka nyang ka lheueh wali peujak. Maka uroe nyoe lanjutkan, nyan na saboh cara, yaitu revolusi. Soe barangkasoe nyang dong ikeue hana masalah. Karena kamoe-kamoe di luwa nanggroe hana mungken woe. Karena kamoe nyoe adalah warga negara di luwa. Teuntée nyoe akan berhadapan deungon kewargaan negara Indonesia. Tapi ureuëng-ureuëng droeneueh nyang jeuet neupeulaku nyoe, pakon hai peugah meunan? Kon santôn dipeugah. Karena awaknyan carông, kon jeuet peugah beuna, beumato, trit, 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 trit. Dan nyan mandum bék na lé ureuëng droeneueh peucah beulah, neumeusaboh bak Dewan Revolusi, neumeusaboh bak aksi revolusi, neumeusaho dana-dana jeuet-jeuet wilayah, seumoga beuhadir ureuëng. Kon mangat. Ha? Karena awaknyan carông, carông bak peugah haba beuna, kon jeuet. Ilôn ka ipeugah miseue jih ka lagée warta beurita. Hana meudaleh. Hana meudaleh, lôn lagée warta beurita. Memang program lôn lagée nyoe. Karena lôn peupanah bansa lôn. Uroe nyoe bangkét bansa lôn. Nyoe karakter lôn uroe nyoe. Karena lôn kalon uroe nyoe, hai lôn kalon lé di Aceh. Ha? Ka dimeurajalela pengkhianat. Nyoe memang gaya lôn harôh lôn lakukan lagée nyoe. Bék ya peugah lagée baca beurita tiep malam. Tapi bagi lôn hana masalah, memang program warta beurita DCRA, warta beurita revolusi. Memang harôh lagée nyan. Nyoe ilôn nyang na, nyang hana rayeuk pangkai. Nyoe nyang ilôn nyang mampu lôn. Nyoe nyang teuseudia mudah. Hana payah lôn jak tiep uroe u lapangan. Jeuet lôn sampaikan sinoe. Hana rayeuk biaya, hana rayeuk risiko. Ha? Pakon han jeuet lôn gunakan? Ureuëng droe jeuet cit neugunakan lagée nyoe. Pakon han neugunakan? Bék neupeugah, "Oh, jameun hana meunan, hana peugah-peugah." Hana tapeugah, bak empat hana peue tapeugah. Meunyoe bak lagée nyoe tapeugah, pakon man? Taserukan revolusi nyoe adalah saboh cara nyang hana meulanggar huköm, hana tapeuduek keukerasan. Pakon jeuet neupeugah? Pakon bak neudeklarasi jeuet, neujeuet keu peuleumah? Neudeklarasi neujeuet keu peuleumah. Pakon watée peunyataan hanjeuet neupeuleumah? Pakon watée himbauan-himbauan hanjeuet neupeuleumah lé? Oh, meu'en rot kamoe bék leumah-leumah. Peue leumah, meunyoe leumah pun, hana leumah pun na efek. Pakon hana? Ka 18 thon ka. Nyoe kan lôn ulang keunan di laju. Pakon lôn ulang, sayang that. Ipeungeut rakyat di gampông, sayang. Maka lôn hana meucéh na jabatan sapeue lôn peugah. Neucok keu ureuëng droe singoh watée Aceh ka merdeka. Hana meucéh na jabatan sapeue lôn, hana teumakot lôn keu ureuëng droeneuh. Kareuna lôn peugah lagée na. Lôn hana peureulée na jabatan bak ureuëng droeneuh. Hana peue khawatir, tapi teutap lôn dukung untuk gerakan mengembalikan kemerdekaan. Hana meucéh na jabatan lôn. Nyoe jabatan nyang lôn peugöt presiden DCRA nyoe adalah saboh cara lôn tanggong jaweueb keupada ureuëng. Watée tapeugah nyan hana meusoe tanggong jaweueb. Watée tapeugah tanggong jaweueb, tanggong kai peugah soe tanggong jaweueb. Watée tanggong jaweueb hana deungoe tanggong jaweueb. Ha? Soe tanggong jaweueb? Lôn tanggong jaweueb, lôn tunyok. Keutika ureuëng droe hana tanggong jaweueb, lôn tunyok. Hana jipeugah. Kiban cara lé? Oh, tanggong jaweueb, meunyoe maté kamoe, meunyoe idrop kamoe, soe, lôn tanggong jaweueb. Nyan beutôi, meuhana kukoh takue jih. Nyan nyang teujadi, syedara lôn. Geutanyoe nyang gohlom korban awai lakée koh takue tanyoe. Si Malik nyang ka korban bansa 30 ribée, hana ilakée koh takue. Nyoe keuh nyang teujadi uroe nyoe, memang sengaja, sengaja diciptakan nyan, syedara-syedara lôn. Masya Allah, sayang that bansa Aceh memang uroe nyoe hana lé cara seumiké nyang beutôi-beutôi geutuoh pilah-pilah. Syedara-syedara lôn, mandum bansa lôn nyang di luwa maupun di dalam. Lôn seudeh that até lôn, até lôn kalon kondisi di Aceh. Maka lôn meuhabéh-habéh watée. Pat mantong. Nyang até lôn peugah nyoe lôn tinggai di Bandung. Peue peugah-peugah meurdehka? Ngaba tinggai bak Jawa inan? Huh? Ahli pungo nyan bahasa. Lôn peugah inoe, nyoe lôn jeuet peugöt. Lôn peugah peue? Revolusi. Mantong jeuet peugah. Marat di Aceh kon lih punggong Jawa sinan, kana sistem NKRI na. Ha? Hana jeuet neupeugah, "Oh, ka jeuet, meuseujid lôn ka inoe." Neupeugah di droeneuh, neupat laén. Neupeugah di nanggroe laén nyang tinggai bak hana bak huköm Indonesia. Pakon hana peugah? Kon jeuet lôn seungab lôn peugah. Oh, meunyoe peugah-peugah droe, peujuang bék peugah, bék peugah, bék tinggai Aceh di inan di Jawa. Ha? Jak bak keudeh u luwa nanggroe deh. Ha? Atau woe Aceh. Ikira Aceh nyan Aceh. Nyan NKRI mandum. Mandum NKRI nyan mandum huköm awaknyan. Paran jeuet tapeugadôh huköm nyan keutika na keukuatan rakyat untuk tacok keumbali dan na peungakuan internasional. Baru tapeugah nyan Aceh, neugara Aceh. Uroe nyoe mandum. Jadi maka jipeugah bék munafék kheun. Ha? Bék munafék kheun meunyoe kheun utai-utai. Lagée na takalon. Ha? Di Aceh. Jadi dinoe ureuëng nyang ka jeulaih-jeulaih, ka ipeukong NKRI, ka lam partai, ha? Ka ipeugöt lembaga-lembaga, ipeugöt lé keudroe lambang-lambang keudroe, ka jeulaih-jeulaih dipeugah haba ngon po nyoe, dipoto ngon po jih, hana ikheun sapeue lé. Geutanyoe na siôn poto nyang di, nyan sabe-sabe. Sementara tu maté-maté tapeugah teuntang peusoalan Aceh, tahimbau, tapakat, nyan hana ideungoe. Nyan ban cara ka dipeuhanco mindset ureuëng Aceh. Karena MoU Helsinki lôn peugah nyan racun bagi bansa Aceh. Memang nyan krisis dimensi kheun. Gara-gara MoU Helsinki. Maka nyoe keuh tameuhabéh-habéh watée. Ureuëng-ureuëng droe nyang hana lé neupike seumpit peuluwah. Nyoe memang dari masa wali lagée nyan. Teuntée hanjeuet taharab keu ureuëng-ureuëng nyang oportunis kheun. Awaknyan ho-ho nyang kong itamong. Kong keunoe itamong bak tanyoe, kong bak jih itamong keudeh. Nyan bék taharab. Karena peujuang dan beujuang beda dengan ureuëng seubahagian rakyat, kadang-kadang gobnyan hana watée. Jadi gobnyan na interaksi lam bisnis, lam rangka peue. Jadi jeuet toe keunoe, jeuet toe keudeh nyan hana masalah. Ha, jadi peujuang nyoe, nyoe keuh lagée geutanyoe nyang siap tatem melanjutkan perjuangan. Kemudian nyoe keuh lagée tanyoe kiban keadaan nyang harôh tamainkan. Nyang penting tujuan revolusi beujalan. Nyoe harôh tamainkan. Tinggai beurangkapat, umu beurangkadub. Ha, wawasan beurangkat óh wawasan. Pendidikan beurangkat óh wawasan. Pendidikan. Tapi nyang penting mandum, geutanyoe tafokus nyang dilindungi oleh undang-undang, nyoe keuh keukuatan rakyat. Ha, nyoe nyang lôn sampaikan bak ureuëng droe, tiep uroe Tuhan, maka uroe nyoe nyang keusulitan geutanyoe memang di dana revolusi, Nyoe neuseumike lé ureuëng droeneuh mandum. Ha? Pat-pat nyang jeuet neukelola, neukelola laju, neupeugöt saldo kas di wilayah droeneuh maséng-maséng, beuperan, beucok peran keutika eunteuk na ureuëng tanyong, peue nyan beutôi si A nyan ka ipeugöt Dewan Revolusi. Memang tapeuduek Dewan Revolusi eunteuk tamrab musyawarah ilée. Tapi sigohlom troh Dewan Revolusi pun nyang ka siap jeuet keu dewan, cok aju ilée. Dan mita cara, peue nyang toe hubungan luwa nanggroe, suaka politik mungkin ureuëng droe nyang ibi. Jok di ureuëng droe. Toe ureuëng nyang na i Jakarta, nyang seulama nyoe ureuëng kaya-kaya di Jakarta, ha? Nyang mungkin awaknyan hana sempat lé karena pernah ibantu Aceh ka dikhianati, mungkin sebagian awaknyan di-eu dikalon, tapi kadang-kadang dikorban ka han tem lé. Tapi deungon na droeneuh Dewan Revolusi, mungkin deungon bahasa-bahasa droe ideungoe lom. Jadi nyoe keuh tameu'en, karena pakon, seudeh awak-awak i luwa nanggroe atau di luwa, di rantô, asai peugah nyan awak lieh Jawa, awak lieh punggong Jawa, peue peugah merdeka, nyang tinggai Jakarta jih nyan, nyang tinggai Bekasi, nyang tinggai Bandung jih nyan. Padahai nyang keu awak-awak nyan nyang po beudé dum rukon. Nyang ka syahid bang idum segala macam, nyan keu awak nyan dum nyang po beudé dum, aneuk beudé dan seterusnya. Tapi hana iboh yum lé. Ha, nyan ban nyang teujadi uroe nyoe, dipeugöt perpecahan, dipeugöt permusuhan, di segala macam ureuëng-ureuëng lam rantô. Akhé jih, ureuëng lam rantô nyoe ka keuh dikalon-kalon mantong. Karena han jijeuet lé maju, karena imaju pun dikheun lom. Ha, nyoe keuh, maka lôn bukalah siaran nyoe, seumoga lôn gusuk ulée mandum bansa Aceh ban seluruh dunia, lam peurantauan dan mandum, bék lé geutanyoe larut deungon pola-pola seumike nyang memang sengaja untuk dipeuhanco persatuan dan kesatuan, memang sengaja untuk dihentikan pikiran-pikiran pike mereka, nyoe nyang kheun oportunis. Bék teupeungaruh. Lôn hana lôn kheun keu ureuëng droe. Keu ureuëng Jakarta hana lôn kheun, keu ureuëng Bandung hana lôn kheun, keu ureuëng nyang tinggai peue di Kediri, pat mantong di Nusantara nyoe hana lôn kheun sapeue. Baik di Medan hana lôn kheun sapeue. Jadi kalon nyoe keuh lagée-lagée geutanyoe nyang hana taciptakan permusuhan. Nyoe nyang neudeungoe. Nyoe keuh dasar nyoe tabeugrak bersama-sama. Jadi meunyoe na ureuëng nyan cit awaknyan ka mangat, ka mangat lam MoU, ka mangat lam partai. Ban tapeugah atau masalah Aceh Merdeka, peue peugah Aceh Merdeka di Jakarta. Nyan bék na deungoe nyan. Ha, nyan bék na deungoe, nyan memang sengaja diciptakan, seumoga geutanyoe bék na keukuatan. Sama ka jih lôn peugah, DCRA, revolusi nyoe hana taciptakan permusuhan deungon suku bansa peue mantong. Deungon agama peue mantong, nyoe hana taciptakan permusuhan. Dan geutanyoe dalam revolusi nyoe hana taciptakan kebencian. Karena keukuatan rakyat peureulée dari suku peue mantong, item dipeuramé di Aceh nyan jempol. Jadi hana meucéh, kadang-kadang ureuëng Aceh hana ék geuwoe lé. Na nyang tinggai di Kalimantan, na di Sulawesi, na di hana teumpat-teumpat di Jakarta, kadang-kadang keuneuk woe hana ongkos. Jadi nyang na ureuëng di Aceh, na Jawa, na Batak, na Padang di nan, nyang awaknyan pun na saboh kalon saboh kondisi memang ingin dibantu perjuangan nyoe. Nyang dibantu tacok, nyang hana bantu hana jeuet. Bék tapeugah awak Jawa, awak Batak. Awak Aceh dua ureuëng nyoe na nyang hana bantu lé. Jadi geutanyoe nyoe keuh cara seumike beuluwah. Jadi han jeuet taciptakan permusuhan. Bék bacut-bacut nyang gata-gata. Musoh nyata toh nyan keu Jawa. Ha, mandum tapeugah musoh. Nyan nyang bék lé cara pola. Nyan ata ka kara. Karena watée masa nyan memang harus geupeugöt doktrin lagée nyan. Inoe toh tadoktrin sesuai dengan jameun. Jadi nyoe nyang peureulée tapeurbaiki. Jadi lôn kira lagée nyan, saudara lôn kru seumangat Teungku Daniel, Iskandar Paloh, Taufik Hanif, Ispan Adani, bin Haji Abdurrahman Syah, kru seumangat, semangat bangsa Aceh, saleuem dari Pulau Madura yang selalu mendoakan dan mendukung bangsa Aceh untuk merdeka. Yang ini lihat. Yang baru lôn peugah nyoe. Ini saudara dari Madura. Doa dan dukungan terhadap bangsa Aceh ingin merdeka. Karena hana mandum di suku bangsa nyoe, nyoe tapuka sejarah panyang that. Ha, seubeutôi jih, memang Indonesia nyoe adalah saboh negara baru. Mandum i gob na jameun kerajaan, Madura na kerajaan, mandum na kerajaan i gob. Geutanyoe pun na kerajaan, ya kan? Ternyata uroe nyoe mandum ka ipeutamong lam nan jih Indonesia. Ha, jadi na nyang ka mangat, hana lakée teubiet lé. Awaknyan kadang-kadang pih lakée teubiet memang dari awai pun hana keuseunangan. Deungon lagée nyang ka jeuet. Geutanyoe nyang punya sumber alam luar biasa, wajar lakée teubiet. Ha, tapi sebagai bangsa Aceh hana pike lé meunan. Nyoe nyang geutanyoe peureulée penerangan-penerangan nyoe. Terima kasih, saudaraku Haji Abdurrahman Syah, kru seumangat, salam kami juga kepada saudara-saudara kita yang ada di Madura. Sayuti Dani Daud, Agusnat, Jafar, dan lôn jamak nyang ka lewat, Yusri Talib, Jenal Kemala, Agus Azhari, sedang menonton Ispani Adnai, Adi Lagena, Mustawali, kru seumangat droeneuh kru Mustawali, kiban keuadaan nyan di Malaysia, peue mantong Malaysia, peue ka neuwoe Aceh. Dan Musafir, dan mandum bansa lôn bansigom donya hana keucuali, seumoga geutanyoe uroe nyoe bék kheueh dan geutanyoe nyoe teungoh tapeukuat droe teuh, mantong jeuet keu saboh keukuatan nyang membuat geutanyoe seumaken reunggang lom. Nyan bék neuciptakan, syedara lôn. Ureuëng-ureuëng droe nyang ka muphom neupeukong laju. Cok peuran maséng-maséng. Oh, meusti jih harôh neuba nan presiden, cit neuba hana meudaleh. Presiden mahasiswa, peue lom presiden. Presiden droe sidroe jeuet hana meudaleh. Peugét laju. Na peue. Tapi geutanyoe watée tagunakan beuna saboh alasan ho taba nyan. Nyoe masalah revolusi. Ba, oh hana pun alasan, hana meudaleh. Nyang penting geutanyoe beuna saboh keuyakinan droe teuh, beuna peue nyang teukandong untuk tasampaikan nyan. Nyan beuna. Neupeugah laju presiden, jeuet sagoe jeuet peugah presiden. Hana meudaleh. Jadi bék gabuek ngon nyan pun laju. Ha, jadi lôn peugah presiden, siap lôn tanggung jaweueb ateueh revolusi. Siap lôn tanggung jaweueb. Dan siap lôn pasang badan. Meunyoe ureuëng droeneuh siap, peugah cit presiden. Hana meudaleh jih. Ha, peugah, walaupun cara beusiap lôn jaweueb. Maka jih kadang-kadang hana tapeugah, hana lôn peugah keudroe, meunyoe droeneuh peugah keudroe hana meudaleh. Ha, hana tapeugah, tapeugah lah Dewan Revolusi. Nyan saban Dewan Revolusi nyan adalah saboh tanggong jaweueb nyang manyang. Nyang manyang. Karena lôn peugah dalam revolusi rakyat nyoe tu setara mandum. Nyang kheun duta sentral revolusi. Geutanyoe hana nyang paleng manyang, hana nyang paleng miyueb, setara. Geutanyoe bansa Aceh nyan kheueh adalah peue kheun karakter bansa Aceh nyang geutanom lé indatu geutanyoe. Maka uroe nyoe peue nyang teujadi? Kesenjangan sosial. Si Muzakir Manaf nyan barokon payah, meunyoe basa awak nyoe peugah payah tuek lam plastik si. Ha? Ureuëng ka bak toilet, ka bak hotel, ka bak rumoh lagak, ka bak moto. Ha? Nyan kheun kesenjangan, ka manyang that, ka kehidupan nyang hana lé setara. Ha, hana lé setara ngon teuntra-teuntra nyang jaga jih barokon jiplueng keunoe, plueng keudeh. Uroe nyoe kiban. Nyang jaga jih uroe nyoe ka ureuëng laén. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Jadi nyoe kheun ka hana lé setara. Maka hana peureulée na lé partai politik nyang hana peureulée na, wali nanggroe hana peureulée na. Nyan untông-untông awaknyan tok, malah hanco ideologi. Nyan lôn peugah. Jadi nyoe nyang neukeumpanyekan, nyang ata lôn peugah mukadimah bunoe phon. Nyoe kon tanyoe silaturahmi tapeugah. Kadang lôn eu Teungku Musafir, lôn eu Teungku Daniel, ha, tapeugah lé haba bacut. Tapi nyang peureulée tapeugah adalah revolusi beujalan, nyoe adalah keukuatan rakyat, nyoe setara geutanyoe mandum, dan untuk jeuet tajalankan nyan, bubarkan nilai nyang hana peureulée, nyang hana meuuntông untuk bansa Aceh. Toh, nyang hana meuuntông, aci tuléh mandum sigoe sapo. Wali nanggroe, partai nyan nyang hana untông. Nyan tuléh sigoe sapo, jeuet-jeuet status tuléh ju. Ha, lheueh nyan KPA nyang hana untông, karena ipeungeut-peungeut rakyat nyan. Karena le that teuntra, meuploh ribée teuntra ipeugah 3 ribée. Sayang nyang hana ipeugah nyan. Nyoe keuh tapeugah bubar keuh sayang, meunyoe peureulée sayang keu rakan-rakan teuntra laén, peugadôh keuh di KPA. Hana untông sapeue nyan. Nyang na malée teumantong, dari teuntra gagah-gagah, itu ka hana lé lato-lato. Kon malée teuh. Ka lagée hansip dari peugah. Kiban hana malée teuh. Watée tapeugah, "Oh, hanjeuet kamoe teuntra, ini itu, kamoe na didikan, na sumpah, na baiat." Nyan itu peue? Nyan itu peue? Tapi bai kalon panglima ipakée bajée pramuka. Oh, nyan hana meudaleh. Karena ka damé. Jih, ban. Nyoe that-that ubak cara analisa. Ka damé peugah. Jadi, meunyoe ka damé jeuet meunan. Keupeue cit tayue prang gob rokon, keupeue cit na muprang ilôn rokon? Meunyoe jeuet lagée nyan, keubeuen ureuëng 30 ribée jak jok damé, jak peukaya awaknyan. Iroe peureulée tok kupi pancong ngon rukok sibak. Nyan meunan iroe peureulée peujuang, nyan meunan ideologi. Habéh piasan ada deungoe nyan. Tanyong lé Pak Gok watée kamoe prang. Tanyoe pih hana tatupat ureuëng nyang teungoh muprang. Nyang leumah kon ureuëng nyang ka syahid tu. Pajan leumah watée ka 2005. Watée ka lheueh meunyeurah. Jak seurah beudé, foto sigoe sapo. Ha? Nyang ureuëng teuntra-teuntra beutôi, keu mantong gohlom geutreun pih. Gohlom geutreun pih nyang teuntra-teuntra beutôi. Ha? Tapi nyoe tu hana tapeumasalah, Teungku. Nyang masalah Yai Muzakir Manaf ngon Malik Mahmud sabe lôn peugah. Lôn bela ureuëng droe, droeneuh seurang lôn. Droeneuh seurang si Malik Mahmud, watée ka meupo lôn neuseurang lôn. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Nyoe ban ka karakter bansa Aceh uroe nyoe nyang musti saba di Teungku Meutuah. Lôn brat that saba. Lôn tem habéh-habéh, lôn keureubeuen peue nyang na. Ha? Demi lôn jak peugoe-peugoe lom keulayi. Alhamdulillah. Meumandum bansa Aceh uroe nyoe mayoritas ka jaga keumbali. Meunan cit teuntra-teuntra mandum ka jaga mandum. Barô teupeue lato-lato ka hana lé. 18 thon ka hana lé. Barô geuteupeue. Kana hai dipreh hana lé saba. Ka geuteupeue mandum nyoe. Nyoe ka geuteupeue. Maka lôn peugah Teungku, lakée tanggung jaweueb. Hai tapike lakée, lakée beudé-beudé ngon koh. Jok péng keu masyarakat nyang tacok barokon. Kon meunan lôn peugah, nyang tapaksa talakée 30 juta, 1 juta, 2 juta. Ha, sampai göt pulo blang-blang. Pulo padé-padé. Jak jok beudé, lé nyan jak koh-koh awak nyang tapeukaya lom inoe. Nyoe lakée minimal lagée nyan uroe nyoe. Kai koh beudé, kai koh lato-lato bak jaroe uroe nyoe. Hah? Peulée talakée bak sot, lakée tanggung bak sot. Kana cok merdeka, cok, jak beukeureubeuen bansa, kon untuk jak peukaya lom awak nyan. Kon jak peukong lom NKRI inan. Kon jak segala macam inan. Harga maté merdeka, baiat keunoe dalam merdeka. Nyoe beuneuteupeu syedara-syedara lôn. Nyan. Merdeka. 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 Ho ureuëng Aceh. Ho ureuëng Aceh. Merdeka. Merdeka. Oke. Nyan ban geutanyoe mandum syedara lôn, supaya, pajoh ya. Wah, ayah teungoh peuet nyoe. Oke. Nyoe keuh lagée nyang syedara lôn. Nyoe minimal alasan geutanyoe uroe nyoe harôh tapeugét revolusi. Seumoga talakée tanggung jaweueb lé awak nyan. Segel lé, peue kheun, geudong wali nyan. Harôh jitanggung jaweueb ilée mandum. Tanggung jaweueb keu teuntra-teuntra. Tanggung jaweueb keupada jaminan beuna. Meunyoe awak nyan uroe nyoe ka kaya raya, harôh peurata keukayaan nyan ilée. Nyoe nyang peureulée tasampaikan. Nyoe hana ék cara laén. Minimal nyan ilée tapeugét. Baru geutanyoe ék tageurak keumbali, kareuna geutanyoe ka seutara. Hana nyang patah seumangat lé. Uroe nyoe awak nyan kalon, dimeuseunang-seunang, ipajoh bu beumewah-mewah keudroe. Hah? Hana tatu'oh peugah, hana peugah. Hah? Diduek bak hotel ka göt ngon ureuëng-ureuëng nyang barokon hantom sajan awak nyan. Nyang keu uroe nyoe. Ka seubahu ka ngon ureuëng-ureuëng nyang barokon, ureuëng kaya-kaya barokon, ureuëng jih ka seutara ngon awak nyan. Ureuëng droeneuh di gampông nyang neumuprang maté-maté ureuëng hana lé yum. Maka ureuëng nyang payah talakée tanggung jaweueb. Iroe kon neuturi soe si Malik, soe Muzakir Manaf nyan. Padub teuga jih muprang, kon neutu'oh ukuran. Nan di panglima mantong nyang muprang ureuëng droeneuh. Pakon ureuëng nyang ka jak cok mangat di awak nyan, sithon jeuet keu panglima jih. Nyoe payah lôn ulang-ulang lom syedara-syedara lôn. Beuneupham, nyoe hana tapeutrang-peutrang habéh that, hana hanjeuet tameuhiem-hiem, hanjeuet tameupanton-panton, hana istilah nyoe istilah jih beujeulaih-jeulaih aju. Lôn tanggung jaweueb. Memang nyan real nyang teujadi. Syedara-syedara lôn mandum. Maka, beudôh syedara lôn. Ureuëng luwa nanggroe seumusi kon gampang that meunyoe geutem seumike. Geupeugét ujeue gobnyan, geubantu dana-dana, kareuna hanjeuet geuwoe. Geuwoe dari Eropa, nyan tiket jak woe nyan ka habéh 50 juta. Nyan meunyoe geuwoe dari Eropa. Kon han geukirém 20 juta mantong keu aksi. Ha? Nyan meunan cit ureuëng di Amerika leubeh rayeuk lom. Ya kan? Até geuwoe. Meunan cit beurapa laén. Nyang peuté dah han geujeuet woe. Han geujeuet woe lam revolusi ramah mandum. Geuntée han geujeuet woe. Ban ureuëng nyan ka hana geujeuet woe, geutanyoe lam nanggroe nyang tagunakan sibagai undang-undang teuseudia deungon Indonesia, geutanyoe nyoe keuh lôn peugah geutanyoe, geutanyoe warga negara Indonesia nyang dilindungi oleh undang-undang. Ha? Geutanyoe hana payah tamplueng-plueng, sijauh hana tapeugöt keukerasan. Tapi meunyoe awaknyan jiwoe jak seurukan keukuatan politik dalam nanggroe gob, nyoe nanggroe gob awaknyan inoe, nyoe akan dideportasi atau ilakée tanggung jaweueb. Ha? Nyoe beuneupham. Maka awaknyan pakon uroe nyoe hai jeuet seuru-seurukan dum bahagian nyang laén-laén, hai jeuet, kareuna teumakot han jeuet woe. Teumakot ngon ureuëng nasional Indonesia, teumakot ngon peungkhianat. Han jeuet-jeuet kupi, bék lagée Syeki. Nyan ka kiban, saboh glah kupi hana meuteumé lé. Bak pangeran, "Hai, ilôn leubeh gob beu-o aku ilôn jeuet. Hana meucéh ku mita kupi bak awaknyan. Hah? Kutem o, ipada ku lakée kupi bak awaknyan." Nyoe beuneupham lôn droeneuh, syedara-syedara lôn. Nyoe keuh lôn tanyong, geutanyoe nyang dikheun. Hana ipeugöt keucerdasan bansa, ipeugah beujeulaih, "Hai bansa lôn." Nyoe dari saboh hon peugah. "Syedara-syedara, nyoe kamoe hon teungoh meupeugöt nan jih nyoe, bang." Kemudian beuneuteupeu, lôn adalah warga negara Denmark. Teuntée dalam undang-undang, apabila lôn woe warga negara laén, lôn woe keu warga negara Indonesia, keutika lôn peugöt geurakan nyoe payah plueng, hanjeuet. Kiban taplueng na jeuet taplueng na peue kheun na sayeuep. Payah talewat bandara, payah talewat terminal, gohlom troh bak bandara ka icok. Apabila lôn jak geurakkan lagée Teungku Syeki sampaikan, sampaikan. Sampaikan lagée nyan. Tapi peue nyang jeuet lôn peubuet inoe, lôn bi support, lôn bi dukungan keupada ureuëng-ureuëng droe nyang na lam nanggroe. Neupeukuat laju, neupeuramé laju. Nyan nyang jeuet syedara-syedara lôn. Lôn lakée meuáh, lôn hanjeuet lôn woe. Ha? Kiban meunyoe item peugah cara beredukasi meunan. Mungkin bansa Aceh hana iwoe, woe, woe, hayek woe. Maka si Muzakir mana? Woe, woe, peue ipeugah? Ka iteupeue cit. Ka iteupeue hanjeuet woe. Iba iwoe. Iramah. Nyang seunang that bangkai ramah ureuëng dudoe nyan. Nyoe nyang harôh lôn sampai. Nyoe nyang harôh lôn sampaikan bak ureuëng droen, syedara-syedara lôn. Meunan cit nyang hon laén lom. Nyang lôn ka lôn beutuk hon nyoe. Lôn warga negara, umpama jih pat nyoe ureuëng hon-hon teungoh lôn cek deh beuh. Meunyoe Arif Fadilah di Jerman. Jerman, beutôi. Lheueh nyan Musanna Tiro di Amerika. Lheueh nyan Yusra Habib di Denmark. Lheueh nyan soe lom, Gurée Rahman di Sweden. Soe lom, soe ka peuet. Alah, soe lom. Gurée Rahman, peue kheun Yusra Habib, Arif Fadilah, Musanna Tiro, oh, Insinyur Asnawi. Gobnyan ka tuha lagée. Insinyur Asnawi, limong. Berarti peuet boh hon nyang payah tapeurtanyakan. Berarti Denmark sidroe, nyan Eropa, Jerman Eropa, Sweden Eropa, nyang beda sidroe di Amerika, Teungku Musanna Tiro. Nyoe ureuëng Denmark lhée boh Eropa nyan toe-toe, ibarat antara nanggroe Aceh ngon Medan. Atau meutamah keudeh u Pekanbaru saboh teuk. Jarak jih lagée nyan lah, hana jiôh-jiôh that awaknyan. Toe-toe that awaknyan. Nyan tingkat meunan mantong hai tem meusaboh. Hai tem meusaboh untuk diserukan nyang saban dipeuleumah, karena hanjeuet iwoe awaknyan. Lam deh koi buet meunan. Pakon keumudian hai jeuet? Nyoe neuseumike lé ureuëng droeneuh. Berarti na kemungkinan teumakot ngon pengkhianat dan teumakot ngon Jakarta. Teumakot dih. Nyoe geupeugah bak keu lôn, pakon Teungku Syeki geujeuet peugah. Hana teumakot sapeue keu, meunyoe kon na meunoe, meunyoe kon na meudeh. Nyan ho ibu. Nyan lôn peugah cara seumike ortodok. Nyoe cara seumike sempit. Nyoe cara seumike memang harlan. Ha? Nyoe hilap sigoe, payah tapeugah. Pakon lôn peugah nyoe, nyoe edukasi. Beu ureuëng droeneuh teupeue, bék that teupaksa neuwoe ureuëng hana mungken jeuet woe. Apalagi ureuëng-ureuëng nyang ka teulanjur. Oh, keudroe droeneuh nyoe, nyan musoh Jawa, musoh Polda, musoh nyan, yue sipak di Polda nyan. Oh, ini, nyan ka jeuet woe lé. Sipak tan, tanyoe hana jeuet tawoe lé. Nyan cara sempit lôn peugah. Nyoe lôn peugah, nyan cara sempit. Tawoe hanjeuet lé, Polda mantong utoh. Huh? Nyoe nyang lôn maksud, bék tagunakan cara-cara sempit. Seuharôh jih meunyoe gohlom ék tausie awaknyan, hana payah tapeugah tausie. Berarti ka jeuet tawoe. Ka jeuet tapeugah haba ngon ureuëng. Nyoe ka hana jeuet woe lé. Berarti nyoe meupeursulit droe. Nyoe saboh cara nyang hanjeuet lé tagunakan ulih ureuëng-ureuëng nyang lôn peugah beuna lhée boh karakter. Karakter atau keubangsaan nyan hana kompromi. Atau bansa Aceh. Hanjeuet jak gantoe ngon bansa laén. Hanjeuet. Nyang keudua, geutanyoe adalah beutatupat pat droe teuh. Nyan geukheun, geutanyoe beutateupeue droe teuh pat taduek uroe nyoe. Ha, meunyoe nyoe ka tateupeue, berarti ka teungoh meulinggang geukheun. Ha, sesuai deungon peue kheun bumoe tajunjung kheun, meunan tapeutindaklah meunyoe. Jadi beutatuoh nyan. Nyang keulhée teuh beujeuet karakter bansa donya kheun. Bansa bék kolot. Igob kiban neugara-neugara luwa tu, kiban seujahteura, kiban makmu, kiban digaji ubé-ubé raya. Ha? Pakon awaknyan jeuet jiudeb meunan? Pakon awaknyan hana ortodok, hana sempit, mandum ureuëng jiteurimong inan? Masalah agama-agama, masalah apa, mantong nyan harôh na di luwa nanggroe jeuet takalon. Hana sempit-sempit, geutanyoe teuntang agama droe, tapeukong agama droe deungon segala cara. Di gob agama gob bah ipeukong, peue urusan tanyoe? Bah ipeukong, nyan di nanggroe-nanggroe, meunan cit baik di Arab, pat mantong. Lagée nyan syedara lôn. Jadi tanyoe beujeuet keu bansa donya. Tacok nyang gét-gét, nyang brok bék tacok. Tacok nyang gét-gét, nyang kira-kira na keuntungan geutanyoe, keu peujuangan tanyoe, nyan tacok. Nyang hana untông bék tacok. Nyan cara pike beuintelek, meudunya gitu. Nyoe nyang lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh, pakon lôn sampaikan nyan? Ka poh 9 apa ya? Ka abéh watée, jadi hana peue, lôn close laju inoe. Seumoga pakon nyoe neupeukong ju Dewan Revolusi. Neupeukong Dewan Revolusi, ureuëng droe cok sikap maséng-maséng, cok peuran, bék neuseurah bak lôn mandum. Lôn ka lôn bi peunerangan-peunerangan, peundidikan-peundidikan. Tapi keutika ureuëng droeneuh ka siap, bak wilayah-wilayah neutelepon, lôn tanggung jaweueb. Ha? Bék neuyue lôn sabe-sabe, kareuna nyoe peureulée biaya mandum. Nyoe kareuna nyoe saban ka lagée taduek tieb uroe. Ha? Peue nyang peureulée jeuet tanyong, nombor telepon lôn na. Ha, hana payah neuyue lôn sabe-sabe. Ureuëng droe neupeukong bak barisan ilée. Lôn pasti akan luwoe keutika singoh ka siap tanggai padub tapeugöt Dewan Revolusi. Meunan cit aneuëk-aneuëk lôn mahasiswa. Ha? Lôn teutab lôn woe, hana peue kuatir. Ureuëng droe peugöt laju. Peugöt kampanye, peugöt laju konsolidasi-konsolidasi. Asai revolusi nyoe adalah baru teugerak, berarti harôh tahilangkan dilée partai politik, wali nanggroe, KPA. Nyan kheueh syarat geutanyoe saboh revolusi, berarti awaknyan hana lé tapeukong, berarti jiteupeue oleh donya, berarti bansa Aceh ka keumbali bak kedaulatan, bak keumeurdekaan nyang lagée geugaréh bawahi oleh indatu. Nyan neupaham, nyan alasan. Meunyoe na peugöt eunteuk miseujih kondisi-kondisi jak dukong lom awaknyan, nyan kon revolusi. Berarti nyan tabi support dan tapeukong lom peungkhianat di Aceh. Nyoe bék teujadi, syedara-syedara lôn, ureuëng-ureuëng droe, aneuëk mahasiswa pat mantong, dan teuntra-teuntra pat mantong, teungku-teungku pat mantong, bila bicara revolusi beuna pilehan. Nyang saboh, pilehan ureuëng droeneuh, meunyoe ka seunang MoU Helsinki, lanjutkan lewat revolusi. Nyan pilehan. Meunyoe tika ureuëng droe bicara merdeka, tinggalkan keudeh turunan-turunan MoU lagée peugah malik, peue kheun wali nanggroe, partai lokal, KPA. Nyan tinggalkan, meunyoe peugah merdeka. Hana lam MoU Helsinki nyan, dalam partai, dalam KPA, dalam wali nanggroe, hana lé bicara merdeka. Hana lé bicara bendera, hana lé bicara keukuatan lagée peue nyang geusampaikan lé wali Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Nyan mandum peukong NKRI. Jelas kan? Ha, lagée nyan mantong, tabaca Al-Fatihah, lagée nyang ka beuklam-beuklam nyan, baik ureuëng luwa nanggroe beusadar dan suci, dan keu tanyoe mandum, saban fungsi jih, dan meunan cit keu peungkhianat-peungkhianat beubagaih sadar sigohlom troh peungadilan rakyat. Ha, jadi teutap, keutika meurumpok ureuëng-ureuëng nyan bak gampông, neurhom bak manok kom ju. Nyoe jieb ié kupi bak muka neusipreuk laju. Seumoga beuteupeue lé bansa teuh bahwa ureuëng peungadilan rakyat akan teuka bagah-bagah keutika awaknyan hana sadar. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Syedara lôn, nyoe mari tareunungkan keu Al-Syahid, Al-Syuhada nyang ka geutinggai geutanyoe mandum. Ureuëng nyan Al-Syahid geutinggai nyan mandum dalam posisi, kondisi gobnyan mantong lam sumpah dan baiat, lagée ka geumeusumpah, tuboh ulôn, hareuta ulôn, nyawöng ulôn geukeureubeunkan keupada peujuangan Aceh Merdeka. Ka geubuktikan, maka nyoe geutanyoe harôh tabacakan keu ureuëng-ureuëng nyang ka geutinggai geutanyoe, para panglima-panglima nyang hana lôn seubut sidroe-droe, dari Teungku Lah sampai u mandum pasukan-pasukan, na nyang meuturi, na hana meuturi, na teukeunal, hana meukeunal, tameudoa beuluwah kubu, dan geuteumpatkan lam syeuruga nyang Tuhan, kareuna gobnyan nyan kheueh nyang seumusti jih jipeuleumah di keuturonan-keuturonan tanyoe, generasi-generasi geutanyoe uroe nyoe, beumantong di lam baiat dan doktrin peue nyang ka geudoktrin. Tapi nyang jeulaih, peungkhianat bunoe ka neukalon keudroe. Maka mari tabaca Al-Fatihah dan keumudian keu Allahyarham Teungku Hasan di Tiro meunan cit nyang saban, seumoga beuluwah kubu, kareuna gobnyan ka geupeuleubeuet mata geutanyoe, ka geubi saboh peuneurangan-peuneurangan panyang, seumoga bansa Aceh ka teudidik, geutusoe droe, geuteupeue droe, geutuoh kiban udeb, maté dan udeb merdeka, maté merdeka. Udeb dan maté merdeka. Ka geutuoh, ka geutuoh udeb, ka geutuoh maté. Jadi nyoe kheueh dari sidroe satu-satunya Nyang keu Allahyarham Teungku Hasan di Tiro nyang peubleuet mata geutanyoe seuteulah Aceh nyoe tajok keu Indonesia. Dan uroe nyoe soe? Soe nyang na beugeurak meunan? Gohlom na. Deungon gohlom na, maka geutanyoe tacok keukuatan droe oleh rakyat ilée mandum. Seumoga peue nyang ka geupeurunoe wali, bék lé taulang dari nol, tapi tateruskan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan al-khusus tuwoe lôn cit pai ka saban lôn jamak keu ureuëng syik-ureuëng syik geutanyoe mandum, nyang baik na lam peujuangan hana lam peujuangan, teuntée mandum bansa Aceh na lam peujuangan. Nah, jadi mari geutanyoe baca keumbali Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saudara-saudara lôn, Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Saudara-saudara lôn mandum, bansigom donya. Pat mantong droeneuh tinggai, kru seumangat, saleuem peumulia lôn keu droeneuh. Keutika na nyang lôn peugah salah, hana mangat neudeungoe, dan mungken na keusalahan lôn nyang lôn hana lôn teupat, na keusilapan lôn hana lôn teupat, teuntée lôn sibagai manusia biasa nyang keuteubatasan, nyang leumoh, nyang hana iéleumé manyang mungken, dan seterusjih, teuntée nyoe kheueh keuteubatasan, nyoe kheueh nyang mungken na keusalahan, na keusilapan. 12 jaroe ateueh ulée lôn, lôn lakée meuáh bak ureuëng droeneuh. Dan keumudian ureuëng-ureuëng droeneuh nyang leubeh carông, nyang leubeh mampu, nyang leubeh seterusjih, beudôh. Beudôh neulanjutkan, seumoga peujuangan nyoe beukeumbang. Dan keumudian keutika na ureuëng-ureuëng droe mantong neumeukeumat lam ulée neuh, neupeupham nyang hana-hana lagée nyang lôn peulaku, neutudoh meunoe, neutudoh meudeh, neufitnah meunoe, neufitnah meudeh, nyan dosa paleng rayeuk lagoena. Teuntée dosa ngon lôn, sabe lôn peugah lôn peumeuáh ureuëng droeneuh, watée lôn hana lé singoh, hana payah jak u rumoh lôn jak lakée doá, jak lakée meuáh bak aneuëk-aneuëk lôn. Hana payah, hana peureulée, dan hana peureulée pun kheun lé neupujoe-pujoe lôn. Oh, Syeki hebat that, untông na, hana peue kheun lé. Keutika ureuëng droeneuh hana nabi dukungan saban-saban di saat lôn mantong udeb, di saat saban-saban geutanyoe jeuet tapeugeurak. Meunyoe ka hana lé singoh, hana peue jak pujoe-pujoe, hana peureulée pujoe nyan. Karena nyang peureulée adalah geurakan keukuatan rakyat nyoe, saboh cara cok meurdehka nyoe kheueh nyang peureulée tapike saban-saban dan tajalankan saban-saban teungoh lôn mantong udeb dan teungoh droe mantong udeb. Lagée mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.